Америкӕйы цӕрджытӕ Валерия ӕмӕ Моникӕ Ханкенди ссыдысты Цӕгат Ирыстонмӕ. Агурынц сӕ дард хӕстӕджыты. Бирӕ азты размӕ сӕ дадайы базыдтой, Дудараты мыггагимӕ хион кӕй йафынц, уый. Бафӕндыд сӕ сӕ фыды уӕзӕгмӕ ссӕуын, хиуӕттӕ ӕмӕ хӕстӕджытимӕ базонгӕ уӕвын. Атлантикон фурд сӕ нӕ баурӕдта ӕмӕ кӕдӕй-уӕдӕй Ирыстонмӕ схӕццӕ сты. Цымыдисаг уазджытимӕ фембӕлд не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Уырыссагау Моника Ханкенди нырма уал цалдӕр ныхас йеддӕмӕ нӕ зоны. Фӕнды йӕ ӕмӕ архайы ӕвзаг сахуыр кӕныныл. Ӕрыгон чызг йӕ мад Валерияимӕ ссыдис Нью-Йоркӕй. Йӕ ныййарӕг ирон у. Нӕ рох кӕны йӕ фыдыуӕзӕг ӕмӕ йӕ бафӕндыд йӕ райгуырӕн бӕстӕ йӕ хъӕбулӕн равдисын. Дард Америкӕйы минӕвӕрттӕ Дудараты мыггаджы хиуӕттӕ сты. Нӕ бӕстӕйы та уазӕг уӕлдай кадджын у. Буц сӕ суазӕг кодтой. Ирыстоны рӕсугъд бынӕттыл ӕрзилынмӕ ӕмӕ ӕппӕт хиуӕттимӕ базонгӕ кӕнынӕн сын бирӕ рӕстӕг нӕй. Фӕсарӕнты цӕрджыты хъуыдыйы ис мыггаджы мӕсыг бабӕрӕг кӕнын ӕмӕ хиуӕттимӕ бӕркадджын ирон фынджы уӕлхъус абадын. Ныридӕгӕн Моникӕ ӕрцыдис хатдзӕгмӕ. Цӕгат Ирыстон ӕмӕ йӕ цӕрджытӕ бынтон ӕндӕр сты, фӕлӕ йӕ фидарӕй уырны, ам зӕххы къорийы иннӕ кӕрон йӕ дыккаг хӕдзар кӕй ссардта. Зӕрдӕ дарын, фидӕны та ардӕм ӕрцӕуыны фадат мын кӕй фӕзындзӕн, ууыл. Ам нын цас хӕлӕрттӕ ӕмӕ хиуӕттӕ ис, иууылдӕр сты тынг зӕрдӕхӕлар. Чи нӕ суазӕг кӕна, ахӕмтӕ дзы ис. Уый дӕр мын тынг ӕхсызгон у. Америкӕйы мӕ бинонтӕ хӕрз чысыл сты, ӕрмӕстдӕр мӕ мад, ӕз ӕмӕ мӕ хо. Ис ма нын нӕ фыды хиуӕттӕ, фӕлӕ уыдон дӕр махӕй дард сты. Уымӕ гӕсгӕ ам цы стыр бинонтӕ ссардтон, уыдоны фӕрцы мӕхимӕ иунӕг нал кӕсын. Уымӕй хуыздӕр та ма цы ис? Кӕддӕр паддзахы рӕстӕгмӕ куыд уӕд Дудараты мыггагӕй бирӕтӕ сӕ адджын къонатӕй сыстадысты ӕмӕ хуыздӕр цардагур абалц кодтой дард рӕттӕм. Гъеуӕдӕ Валерия ӕмӕ Моникӕ дӕр уыцы фӕлтӕры фӕдонтӕ сты. Моникӕ йӕ гыццылӕй нырмӕ йӕ дадайӕ хъуыста Уӕрӕсейы цӕргӕ Дударатӕ сӕ бонтӕ куыд ӕрвыстой, уый тыххӕй. Леонидас Дударев афтӕ уыд йӕ дадайы ном. Моникӕйы царды зынгӕ ӕмӕ ахадгӕ бынат ахста, уыдис ын фӕзминаг хистӕр. Ацы лӕгӕн йӕ ном дӕр ӕмӕ йӕ цард дӕр хуымӕтӕг не сты. Бирӕ азты дӕргъы Леонидас фӕцард Польшӕйы, уым сарӕзта театр, уыд ӕфсӕддон журналист дӕр. Голливуды та куыста дунеон хъуыстгонд актертимӕ. Фӕлӕ сӕйрагдӕр уый нӕу. Йӕ цард цымыдисаг цаутӕй дзаг уыд. Фӕлӕ уӕддӕр иу уысммӕ дӕр нӕ рох кодта йӕ фыдӕлтӕ кӕй байзӕддӕгтӕ сты, уый. Йӕ кӕстӕр зӕрдӕйы дӕр гуырын кодта Ирыстонмӕ уарзондзинад ӕмӕ йын кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы бантыст. Уый йӕ дадайы тынг бирӕ уарзта, фӕзӕгъы, ныр дӕр йӕ фарсмӕ кӕй ис, уый ӕнкъары. Уымӕ гӕсгӕ абалц кодта Польшӕмӕ ӕмӕ Леонидас кӕм уыд, уыцы горӕттӕм. Ныхас кодта актертимӕ. Балцӕй куы ӕрхӕццӕ, уӕд та сӕвӕрдта моноспектакль. Ирыстоны уазӕг кадджын у, уӕлдай кадджын та сты хион уазджытӕ. Уымӕ гӕсгӕ Валерийы ӕмӕ Моникӕйы ӕхсызгонӕй суазӕг кодта Дудараты мыггаг. Кӕрӕдзиуыл фаг фӕцин кӕнынӕн сын бирӕ рӕстӕг нӕй. Фӕлӕ республикӕйы рӕсугъддзинӕдтӕ равдисын сӕ къухы бафтыд. Мыггаджы минӕвӕртты ӕхсызгондзинад ӕмӕ цинӕн кӕрон нӕй. Ӕмӕ уый хуымӕтӕджы нӕу. Дудараты мыггаджы фӕдонтӕ Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма суанг Атлантикон фурды фале дӕр кӕй сты, уый се ппӕтӕн дӕр ӕхсызгон у. Сӕ чысыл райгуырӕн бӕстӕ йӕ истори ӕмӕ йе гъдӕуттӕ кӕй нӕ рох кӕнынц, уый та уӕлдайдӕр. Ӕрзылдысты, федтой кӕмттӕ, федтой ӕгъдӕуттӕ, Рекомы кувӕндон дӕр уыдысты ӕмӕ сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Фенын кодтам нӕхи дзуар, нӕхи кувӕндон, Хӕрхы Уастырджи кувӕндон. Нӕ бынӕттӕ, зӕронд бынӕттӕ кӕм цардысты, нӕ фыдӕлтӕ, уыдон сын фенын кодтам. Цавӕр ӕнкъарӕнтӕ сӕвзӕрд Моникӕмӕ йӕ балцы фӕдыл, уый йӕ ӕргом кӕнын нӕ бафӕндыд. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ фӕнды йӕ зӕрдӕйы монцтӕ йӕ уды арф бафснайын. Ацы цалдӕр бонмӕ бамбӕрста, йӕ царды бирӕ цыдӕртӕ ивд ӕрцыдысты, уый. Нью-Йоркыл дӕр ӕндӕр адӕймагӕй сӕмбӕлдзӕн, уый мӕ фидарӕй зоны, ам ӕм кӕддӕриддӕр ӕнхъӕлмӕ кӕй кӕсдзысты, уый. Гӕззаты Зӕринӕ, Томайты Аланӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.